Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 9. Fohren un Reisen. Oma hett keen Auto un keen Föhrerschien. De bruukt se ok nich in de Stadt, meent se. Ik heff twee Fööt un en Maandskoort, seggt se un grient. Se löppt geern un fohrt ok faken mit den Bus. Mit de Lüüd vun't Seniorenzentrum maakt Oma af un an Daagfohrten, tomehrst Touren mit den Reisbus. Dor hett Oma wat to kieken un ok moie Sellschop. Af un an fohrt Oma mit den Tog ehr öllere Süster in annere Stadt besöken. De wahnt in'n Olenhuus, kann sülven nich mehr reisen. För Oma is dat en lange Tour hen un torüch. Oma ehr Söhn un sien Familie haalt ehr mit den Wagen na'n Flooghaven af. Na Spanien geiht de Reis. Toeerst wull Oma nich mit, wiel dat se bang is för't Flegen. Man nu kümmt se liekers mit. De Familie hett blots Handbagaasch mit. För een Week an'n sünnigen Strand is nich veel Tüüg nödig. So bruukt se keen sparrige un swore Bagaasch opgeven. Nu geiht de Floog los. För de Kinner is dat en basige Saak. Dat eerste Mal mit den Fleger op den Weg na en anner Land. För Oma is dat en annere Saak. Se is bang un stresst. Ferien, Sünnenschien. De Ferienwahnen maakt tofreden un is nich wiet af vun'n Strand. De Kinner sünd heel kandidel un hibbelig. Se wüllt stantepee baden gahn. Een Dag hüürt de Familie en Boot. Vadder wull en Seilboot hüren, man Moder un Oma meent, dat weer to riskant. So'n Tour mit en Motorboot is ja ok en feine Saak. Een Week later flüggt de Familie wedder torüch. De Kinner sünd trurig. Nu is dat mit den Sünnenschien eerstmal wedder vörbi. To Huus in'n Noorden töövt Smuddelwedder op jüm. För Vadder is dat Fohren un dat Reisen egentlich nix Besünners. He maakt faken Geschäftsreisen mit den Auto or mit den Fleger, af un an in't Butenland. He is sogor mal in Tokio west. Man en Reis mit de Familie is veel pläseerlicher för em. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is Leven un Lehren.